Assalamualaikum saudara-saudara dan para penonton. Manteor nih lagi di lokasi syuting. Malum duduknya di pinggir kali. Emang syuting di pinggir kali. Manteor pengen ngucapin banyak terima kasih nih sama saudara-saudara yang udah nge-like, yang udah subscribe, yang udah nonton. Semoga saudara-saudara dimurahkan rezekinya, disehatkan badannya, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Jangan lupa ya saudara-saudara, ikutin terus cerita Mateor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini apa sih lagi? Lah, ajak gua mah. Ya ntar sabar dulu. Ayo dah ke sono. Iya. Ah, lu mah. Pasukan bocil. Siap. Bagus. Apa kalian tahu hari ini kita mau ngapain? Kagak. Hari ini Bang Mateor mau nelaktir makan bubur kacang ijo. Oke. Tapi bantuin Bang Mat ya. Ya. Ini apa masak di sini? Iya. Ya. Ya. Nah, Soalnya udah lama nggak bakar-bakar. Iya itu. Pada doyan nggak bubur kacang ijo? Doyan. Bagus. Yang doyan bubur kacang ijo. Ya. Ya. Sebelumnya nyalain api, Bang Mateor minta pada baris berbaris dulu. Mau di absen nih sama Bang Mateor ya. Ya. Udah, coba ke situ. Baris. Pelan-pelan. Ya. Bang licin. Ayo, jatuh. Ayo baris. Pasukan bocil memang mantep ini. Siap, gerak. Wah, lu nih kurang sedikit nih. Nah, gitu. Kencang kanan, gerak. Salah, hormat ke sono. Tuh. Nah, ngepel tangannya. Nah, itu. Siap, gerak. Sebagai komandan, Bang Mateor mau ngabsen dulu. Ya. Ya. Dikarenakan penonton udah lupa nama-nama lu pada. Ya. Nah. Sekarang lu siapa? Iki. Aja. Agung. Ali. Firman. Isan. Danis. Nah. Ini kayak ada yang kurang ini. Yang satu lagi kemana? Si Ilham. Iya. Iya. Itu dia berenang. Pergi. Berenang? Iya. Berenang di mana? Nggak tahu, udah di Anyer kali. Berenang di kali apa di Anyer? Nggak tahu. Wah, dia lagi liburan kali ya. Ya udah, mudah-mudahan ntar sore dia pulang. Iya. Iya. Bener-bener mantep dah pasukan bocil. Coba Bang Mateor mau testing sekali lagi ya. Iya. Siap, bro. Remut, bro. Mantep dah pasukan bocil. Siap, bro. Iya. Kompak. Waduh, lagi pada ngapain tuh? Kelihatan lagi pada berbaris. Mat. Woi, lah guys. Iya. Lagi pada ngapain Mat ini lagi pada berbaris? Ini gua mau ngajakin bocah pada makan bubur. Oh, iya. Gua mau bikin bubur kacang hijau. Iya. Ini lu. Lu doyan? Lu lo doyan banget gua. Ya kalau lu doyan mah lu baris dulu kayak bocah. Lah bocah gua kudu berbaris. Lah baris. Oh, begitu. Udah lu. Iya, Lu iya, baris. Udah lu jalan dulu sono. Baris tuh di belakang tuh. Dari sini. Nah, iya udah situ lo. Gua mau absen lo. Nih, pasukan kita nambah lagi. Ya. Udah kenal belum sama dia? Belum. Sekarang lu yang sebutin nama lu siapa? Nama gua Gigai. Oh, Bang Gigai. Bukannya gua absen, gua mau kenalin sama penonton-penonton tuh. Oh, Iya. begitu. Iya. Iya. Komandan mau ulang lagi ya. Ya. Karena kan ada yang nambah satu orang lagi ya. Ya. Yo, bro. Bang, salah. Hah, emang bagaimana kudunya? Ini. Lah siap, ini kebanyak yang salah ini. Ada yang hormat, orang siap-siap begini. Bukan hormat, ada yang bener, ada yang hormat, ada yang gerak jalan. Aduh, gimana ya? Ayo, orang lagi. Alhamdulillah, listrik udah nyala nih. Bang Mater lagi ngisi kolam itu, ikan gurame tuh. Ya udah, siap lagi. Istirahat tempat. Gerak. Siap, gerak. Hormat. Gerak. Bang, salah, Bang. Lah, ini gimana kudunya? Hormat. Oh, hormat. Iya, hormat bukan gerak jalan. Kalau bilang gerak jalan baru gerak jalan. Oh, begini. Nah, itu. Oh, iya. Ikutin ya, biar benar. Iya. Ayo. Woi, ikutan. Sini. Aduh. Ini nih. Coba. Nah, situ. Danes, depan. Nah, situ. Dari mana? Di rumah Katanya berenang. kagak jadi. Oh, nggak jadi. Iya. Ya udah nggak apa-apa dah. Nah, sekarang kita anggap aja udah kompak. Iya. Ya, yang satu doang yang belum bisa. Iya. Noh, Bango yang paling tinggi. Lu jangan begitu dong, gua kan kagak tahu. Iya, maksud gua yang orang yang paling tinggi gitu ya. Ya udah, sekarang kita bubar dah. Kita masak bubur kacang hijau. Ayo. Bantuin ya. Yo. Bantuin apa nih? Guys, sini guys. Iya. Lu bantu-bantuin gua aja deh ya. Iya, gua mah Kayu udah ada. beres dah gua kalau masalah ini mah. Makannya aja. Ntar tuh anu-anunya tuh semua tuh lu masuk-masukin ke panci ya. Iya, beres. Gua yang nyalain api ya. Iya, siap, gua mah. Udah gua ambil korek ya. Pasukan. Tolong ambil korek. Korek. Ini koreknya nih. Kita bakar ya. Gak tabu nih. Aduh, komannya megang golok ribet nih. Taruh dulu. Ini taruh. Mana ya? Pakai Baru ditulis nomor aja. Kayak gini nih. Ini gitu. Tinggal duduk. Saya pengen lihat. Nah, udah kebakar. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga apinya tambah banyak. Jimbalah kata beng ding. Nor aja. Buset. Raja. Tuh di ujungnya ada tuh. Nah, itu. Saya tahu ini. Mati. Iya. Jim kolak kading. Mati. Saya cari. Saya baru tahu. Rokok. Udah. Kan banyak. Ini kolak kading hitung. Belum apa? Lubang pertama. Lubang kedua. Ada ini taruh ini babang pertama. Entar. Sekarang babang. Nih babang. Kayu banyak nih, garing. Oh iya dah sini bawa. Apaan sih dia jadi ngadu bola? Ini dipanci di sini. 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 Bentar aja, Pak. Aduh. Ya, siapin aja tuangan. Jangan lewat. Masukkan. Siap. Siap. Oke, ambil panci. Lah, mana airnya ini? Nggak tahu. Waduh, lupa Bang Mamat. Aduh, nyari air kemana ya? Air keran. Air got. Aduh, mana lupa bawa air lagi. Mana bini lagi ke Ancol jalan-jalan. Di rumah sepi. Ada air. Nah, iya kebeneran lu bawa air. Air dari mana ini? Air kali. Astagfirullahaladzim. Lah, tong lu jorok amat pakai air kali. Daripada nggak ada air. Ya bukan, daripada kagak ada juga ya, kebangetan banget pakai air kali mah. Mana banyak rempong tuh sampah di kali. Nggak apa-apa, pakai air ini aja. Makanya ya, kalau udah ini jangan suka buang sampah ke kali. Ya. Kasihan yang di bawah no, kebendung, kebanjiran ya. Ya. Kalau ada orang buang kali, bilangin aja air dari ini gitu. Bang, jangan buang air, buang sampah di kali. Kasihan yang di bawah gitu. Ya. Ya udah, daripada kagak ada, pakai air ini aja ya. Ya. Cuman rasanya ntar kecut-kecut, ya. Ya. Aduh. Maaf pemirsa, masa sih bikin bubur kacang pakai air kali? Ini mah cuman acting. Ya ada air bersih mah udah bawa. Jangan lupa tonton terus Mateor. Mateor mau lanjutin ini ya. Ya. Lu isiin air ya. Ah, iya sih, Jangan iya. banyak-banyak, segini aja nih ya. Oh iya iya, siap. Terus no, isiin. Gua mendemin dulu nih apinya nih. Kayak ini. Aduh. Ya, beginilah. Di kebun. Bang Mateor nih. Bang Meneh. Bang Meneh. Aduh. Bang Meneh. Lama amat sih, guys. Buset lah ini, Mas. Nah, itu udah taruh situ. Wah, Nah, romannya iya. kurang airnya, guys. Tambahin ntar kurang, Mas. Tambahin dulu dikit lagi dah, guys. Dikit lagi, guys. Masalah ini banyak ini. Nah. Gombloknya. Nah, iya, tuang aja. Dah. Dah, segitu. Pas. Ah. Alhamdulillah. Mana sih tutupnya? Wah, syukur. Alhamdulillah. Pasukan bocil, sabar ya. Ya. Ntar juga mateng nih. Kan ini kan kalau Ah, lagi. ini ya. Kan gua. Guys, Yo. ntar anunya apa? Gula merahnya irisin ya. Oh iya iya. Hitung kan dia sampai 10 nggak bakal bisa. Ntar satu, Terapin dua, daun, tiga. no, daun, daun. Kayak ini ya. Kocong. Ini nih sebelah sini. Ya kan? Nih, nih enggak nangis. Kocongnya keluar. Terus lama terus. Ini ada dia. Lupa. Nah, ini di apa cakra? Mirip tadi gue beli. Cakra. Kandul cakra. Perik ya? Bukan. Ubi. Apalagi kalau ubi. Jadinya orang yang mati. Oke. Bang, itu airnya udah itu matang kali. Belum, baru ditaruh. Itu udah gosong. Itu udah gosong tuh. Ya, anu garangnya gosong tuh. Yalah kenapa? Gosong mukanya kayak gitu. Kan udah. Belum. Jangan belagu. Ah, gosong. Ntar, dikit lagi ya. Lapar. Aing. Aing kok lapar. Aing lapar. Orangnya lapar. Masukkan. Siap. Ambil kacang hijau. Enggak dah, Bang Giga itu deketan. Nih. Mana Bang Giga? Wah, iya nih. Banyak Bang. Dek, lu kenal nggak ginian? Kacang. Kacang kacang hijau. Enak enak. Kacang hijau. Ya, enak enak. Ini vitamin apa ini? A. Aduh. Vitamin apa? C. Ya, Maya nggak tahu. B. A B C. A B C D E F G H I J K L M N Ah, masuk vitamin ya. O P itu R X. Walaupun katanya kecil tapi vitaminnya gede. Ini Bang Mateor semalam nih, habis dari Depok beli kacang hijau. Ini ngerendamnya aja sampai 12 jam ini. Ah, 12 jam. Iya, udah Bang Mateor masukin aja dulu nih ah. Oh. Ya, plastiknya. Ya, good. Tutup nan. Ya, sayang ini. Ya sayang ini kalau dibuang. Lu panas. Nih, pegangin nih. Aduh, panas juga Om Mateo. Ya panas lah, orang udah ada api. Oke, Ya. lu mau makan plastiknya? Buset, emang gua apaan baru makan plastik? Kalau mau ntar gua masukin nih sekalian. Ya buset lah. Lumer gua. Ntar gua bakar aja dah daripada dibuang kali itu nggak boleh. Bakar bakar. Gua bakar aja dah. Ah. Udah bakar, bakar, bakar. Oke. Ambil sendok, guys. Adukan, guys. Ya ilah gua kagak boleh orang nongkrong pisan gua udah. Ya sorry, ntar aja dulu. Dan ambil dulu, lu cepetan nih. Ntar keburu angus nih kalau nggak diaduk tuh. Kan. Nih, Aduh. Ini warna hijau. Tuh airnya bagus kan? Wah iya. Dikit aja jadi. Ya. Guys, kelihatan gua lu lagi ruwet amat sih. Et gua lagi kepikiran aja no, bajai gua no. Et Lu mau bader sih. Udah gua bilang suruh dijual, dijual, dandanin lagi, dandan lagi. Ya habis bagaimana Yang nih? kayak itu ya. Kalau begitu mah bingung gua, Mat. Ya makanya lu jual buat modal warung bini lu. Begitu. Oh, iya. Emang lu ngomong-ngomong perlu berapa duit? Ya gua minjem lagi dah biar ada 200 mah. Buat apa emang lu? Kan dadak bae ono bana bocor lagi. Ya, ilah lu tuh bajai emang nyusahin ya. Emang juga. Orang mau bajanya, bannya lu taruh sepatu apa? Buset emang kuda. Lu yang bener aja, Mat. Iya sih emang ya. Lah emang Ya emang musibah ya. emang juga. Ya tenang aja dah lu mah. Masalah duit mah ada dah. Ada yang mati, Bi. Iya, makanya gua kemari juga kan begitu, gua minjem duit lagi dah, masa 200 mah. Ya masalah cuma 200 mah ada ntar ya. Iya, Gitu. Mungkin gua mah ini mau ini aja dulu deh. ntar urusannya gampang dah sama yang kemarin. Ya gampang itu mah gua mah kagak ngarep-ngarep begitu. Iya. Lu ada, lu bayar. Kagak ada juga gua mah kagak ngarep-ngarepin. Oh, iya. Ya, gitu. Ya begitu. Pokoknya lu dah. mah tenang-tenang aja dah. Berteman sama gua mah. Iya, iya. Gak usah ada perhitungan lu. Gua minta digantiin. Iya. Itu. Yang penting ini dulu nih bubur nih. Oh, Duit gitu. mah tenang, ntar sore ada. Oh, iya. Masa gua bawa duit begini Oh, iya. di kebon ya. Tuh, udah mantap lagi tuh. Oh, mantap tuh. Ih, Eh, enak. pasukan, Siap. Jang. Ambil anu gula merah, Jang. Ini, Bang. Ya. Bener nih, Jang, gula merah. Iya, no. Wah, iya. Tuang, tuang. Masukin ya. Tuang, Mat. Bener nih tuang nih. Banyak. Semuanya. Iya. Pak Doser, ini semuanya. Semua. Berarti itu manis dong nanti. Ya manis. Yang pahit mah ngeliat dia nih. Lu belum tahu kalau gua udah dandan. Aduh, kaduk. Aduh, kaduk. Aduh, kaduk. Mantap, Mat. Mantap tuh. Aduh, kaduk. 1 juta. Sabar. Aduh, kaduk. Yang main bisa apa? Guys, tinggal apanya lagi nih? Lah, lu yang lain. Oh, daun. Daun, daun. Ya, masukkan daun. Bukan daun. Nah, ya. Semuanya sini. Guys, dulu, guys. Lu, Mati kau. Kawin. iya. Mati. Lu potong pakai 5, Mati. guys. Ini. Udah matang, Bang. Belum. Lama banget, Bang. Sabar menanti. Sampai jam berapa ini? Ya, paling jam 12 malam. Astaga. Kita udah keburu ngaji. Ya, ngaji dulu, habis pulang ngaji baru makan bubur. Ya Allah. Ngaji lama sih, Bang. Penting ngaji ya. Kelamaan biar pinter ya. Iya. Mat. Ini nggak pakai santan, Mat. Ya udah siap, santan mah harus pakai. Kagak enak nggak pakai santan mah, guys. Gua kirain nggak pakai santan. Nih. Masukkan. Santan. Oke. Aduh, Mat, ambil. Lu iris dah. Masukkan dulu, Mat. Ngaduk-ngaduk, Mat. Wow. Oke, masukin, guys, guys. Alhamdulillah. Habisin, guys. Semua. Iya, semua udah. Guys. Jagung. Ini ngomong-ngomong santan apa cat tembok, Mas? Ya santai, emang lu gak bisa baca apa itu, guys? Iya, gua kirain cat tembok. Oh, setelah bocah pada mabok. Tega amat sih, guys. Kayak cat tembok. Ngapain kali ya? Gula putih kali ya? Coba aja. Supaya manis gitu. Pasukan. Pasukan, mana ubinya? Ini. Guys, ini guys. Gua mau Pasukan bukain bola deh. Iam. Aku yang ini. Iya. Iya. Sobek aja. Uang itu. Ya, masih mau diliatin. Wow. Wow, amazing. Cabenya apa, Ja? Enak. Atas atas enggak? Atas atas enggak? Oh, no, no. Bangkolnya mana? Aduh. Taruhin garam kali dikit ya. Apa-apa nih? Nggak bawa. Garam mah. Sekarang tinggal naruhin garam kali ya? Hei, pasukan. Yuk. Mana garam? Buat sini. Hei, ini makan ya. Makan mana? Sendok, sendok. Sendok, sendok. Sendok, sendok. Oh, sedikit lagi mas. Baik, baik. Nah, segitu aja dah. Udah segitu. Nah, kita aduk-aduk. Diaduk-aduk biar merata. Nah, habis aduk-aduk kita cicipin ah. Cicipin dikit, manis apa kagak ya? Coba nih. Dikit tuh. Coba kita ini manis apa ya? Enak, Mas? Iya, mantap. Oh gitu ya? Maknyos. Ah, iya. Mantap dah ini mah dah. Aduh, ini enakin tambahin gula nih dikit nih. Gula pasir nih. Tong, tong, kita gula, tong. Oh, ini gula. Mau guntingin soalnya sini. Jangan digarot. Kagak, garot mah pada berula. Iya. Lalu tuang sini nih, jangan nggak sampai kemanisan ntar. Ukurannya ini nih. Terus, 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 terus. Oh. Ya, kepenuhan. Dah. Kue enak ini, Bang. Udah, guys, udah. Udah, Sama cukup dah. panjang. Sama manis itu mah. Udah, guys. Tinggal nungguin agak keringan dikit nih airnya. Dah. Dah, mantep dah. Mantep, guys. Guys, Ya. oh lupa lu. Sama Pade no. Pade, Iya. Pade yang mana? Yang rumah deket pinggir kali. Aku mah kagak kenal, Mas. Suruh kemari dah kalau lu tahu mah. Gua kagak tahu rumahnya lagi. Kagak tahu. Kagak tahu, nggak kenal. Siapa yang kenal ya? Oh iya. Ja, Ja. Ya. Panggilin Pade kita, Ja. Oke. Gua kagak kenal, Mas. Kagak kenal lu ya? Enggak. Masa lu nggak kenal sih? Kagak. Yang pastinya gede-gede tuh, yang panjang. Sama cicinya banyak banget. Nggak tahu, gua belum pernah lihat. Itu ya ilah, yang orang suka kayak orang gimana? Kayak orang Betapa gitu. Oh, kayak orang Betapa. Iya. Emang gua mah kagak kenal mah susah, Mas. Iya dah, mudah-mudahan aja si Pade ada tuh lagi diparanin sama si Raja ya. Iya dah, yang tahu aja. Gua kagak tahu soalnya. Biarin si Raja aja dah. Iya. Ya mudah-mudahan sih ada nih. Kasihan dah hidupnya di pinggir anu no, deket jembatan no. Tidurnya di situ. Sendirian. Sendirian, bininya di kampung. Kesianan amat. Koan. Coba aja ya, aku mau ambil dulu nih. Iya, iya. Aduh. Manis apa kagak ya? Kalau kurang gula ya gua tambahin. Udah, Mantap. mantep dah dah. Oh, iya udah. Tinggal nungguin airnya agak kering aja. Oh, iya. Nah, ini tuh, rokok Bang Mas ini tuh. Ngerokok. Iya, kalau Tuh, rokok tuh. Rokok sambil nungguin ini kita. Iya. Wah, guys. Panci angus, guys, guys. Ngomong. Airnya gempuk. Buset ya, ntar gua diomelin bini gua. Dipancing sampai comong begini. Eh, gampang lu tanggung jawab lu getah. Kayak apaan, Guys? Ya kamu gosok. Oh, sekarang gini aja dah, Guys. Gampang dah, Guys. Iya. Tapi gak usah ada lu ya. Oh begitu. Iya, ada lu nih yang gesahnya. Buset lah gua jadi kena batu. Iya, pakai iya Oh, itu maksud iya. gua ya. Gesahnya pakai itu ya. Dicakar-cakar gitu. Iya. Enggak ya? Ya bisa. Bang, adanya lagi puasa katanya. Lagi puasa. Dia nggak bisa datang. Aduh, kasihan. Ya udah biarin dah, ntar kita sisain aja buat dia. Kita kirimin ya. 3 Ini iya. 3 piring. Heeh. Ntar kita kirimin 3 piring, perlu 10 mangkok ya. Oh iya. Ayo dah. Padeh, mentang-mentang lagi puasa. Makai mesen minta 3 mangkok lagi. Jangankan 3 mangkok, 10 mangkok dikasih. Tenang Padeh. Aduh, ini bener-bener udah matang tapi nyaman nih, guys. Iya, orang rajin puasa mah begitu, Mat. Iya kali ya. Mm-mm. Ada yang mintanya banyak. Yang Padahal mah kalau udah makan cuma sedikit doang. Ya makanya. Yang gua tahu begitu kalau orang rajin puasa mah. Iya sih ya kali ya. Iya. Udah dah, ntar gua anu dulu dah. Dikit lagi matang udah nih. Pasukan. Ya. Ini bubur kacang hijau udah kita mateng ya. Ya. Sekarang nanti jangan berebut ya. Ya. Masalah buburnya masih panas. Yuk kita angkat, guys. Ya. Ambil anu, guys. Ya sini sini tempatnya. Enggak, jangan ini dulu. Kita taruh di bawah dulu, guys. Ini api. Oh begitu ya. Iya. Dari cempal, cempal. Cempal cempal. Aduh, cempal nih. Ini cempal nih. Ini buat nyempal doang nih. Kalau di sini panas api. Bismillah. Oh, itu. Matiin apinya. Udah. Ya biarin. Siram air. Nah, ini apinya kita kecilin dulu supaya nggak ngebul. Ya. Kemana air, minta air buat ini api. Aku ini, aku. Air, Le. Eh, sama om. Nah, sini cepetan airnya. Beda. Supaya jangan ngebul. Guys. Udah guys, lu pindahin dah guys tuh guys, di situ guys, dipindahin guys. Jadi nggak ngebul guys. Nah, pindahin guys. Nah, situ tuh. Nah, situ. Udah, ayo. Minggir sana dulu. Loh, sono, minggir dulu ya. Panas, Panas. masalahnya panas ini. Minggir dulu sana, minggir. Bobang, Nih. Taruh sono. cemekan. Udah guys, buka coba. Tuh, mantap. Mantap, bro. Rasanya gimana? Ya, Oh, Mateo. enak rasanya. Manis-manis. Iya. Nih, bubur udah mateng. Gua mau bagi-bagi loh. Iya. Mana mangkok ya? Mangkok Pak, ini mangkok nih. Sendok, sendok, sendok. Nah, sendok ada nih. Guys, Ya. lu yang nyendok-nyendokin, guys. Gue yang megangin, guys. Ya. Sendoknya Nih, guys. aku dua, Nih, guys, nih. Mantap, Pak. ketiga. Mantap, guys. Nih ya, nih awas lu jangan berebut ya, panas masalah nih. Nih, panas melektek lu. Ntar waduh. Nyendoknya biar beneran lah. Usut teh tuh nyendok seceret-seceret nah gitu. Tuh, siapa lagi? Nih lagi nih, siapa nih pegang dulu nih. Nih pegang dulu Ambil. nih. Nih. Bye-bye panas ya. Terserah lu mau makan di mana ke sono noh. Tuh, bawa dorong. Udah bawa ya. Guys. Ayo lagi. Kedua. Nih guys nih. Nah, gitu penyendoknya guys. Nah, jangan sedikit-sedikit. Duluan. Ya ilah, ini guys mah kagak. Astagfirullahaladzim guys. Aduh, Iya. Udah mati tuh. lah bukan yang udah bancret. Kencengan. Tuh, tanggapin. Eh, kamu. Tuh, udah makan lo masing-masing. Mau di mana kayak makannya? Eh, kan taruh aja. Aku empat. Aji ada empat. Makannya jangan di tengah kali ya. Ya. Tengah kali lah. Hanyut. Garing nganyut ke tempat dalam. Nih. Sendoknya, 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 sendok. Cendok, dok, dok, cendok. Tuh, makan sono ya. Awas ya bawahnya ya. Panas. Hati-hati tuh. Oh, otak peta. Saya. Ah, gila. Ingat anu ini ya. Kayak orang kena bencana kalau gini ya. Nih, bye-bye ya. Awas, bisa nggak? Lu nggak bisa, minta dibawain sama yang gedean. Nih, bawain nih. Udah, sudah bawain nih, bawain. Bawain dulu dia nih. Dia takut. Awas, bawain sono. Nih, aja bawa anunya nih. Mana dah tuh? Ini bukan punya gua, punya raja. Nih. Cobain aja. Airnya. Nah, nih, siapa nih? Wah, itu yang panas. Oh, ya. Saya dah. Udah. Kita mau ke Ya, nih lagi nih. Tuh. Nih, sendok aja. Masuk ya, panas ya, Kak. Sabar, sabar. Nyendok sendiri ntar. Aduh, ngeri kita. Pada kebagian lu. Bisa. Ya, Pak. Di atas itu bisa tuh. Iya. Nah, itu. Ini siapa lagi? Nggak ada lagi, udah. Enggak. Oke, Ya. kasih kong tuh ya. Oh iya, ayo. Ya banyak kan buat aki-aki mah. Ya, laki-laki mah kan basic ini kan sedikit ya, mah, guys. Karena nggak habis. Ya, nah, guys, bisa datang, guys. Taruhin sini. Itu ada batu. Awas kesandung, guys. Kagak, paling mau truk. Iya. Gara-gara tadi. Wah, lu pakai kebagian ini. Panas yang tadi. Iya, udah kebagian semua ini rata. Bagus lah. Iya tuh. Tadi, guys, ini buat lu nih. Ya. Saudara-saudara pengen. Oh, iya. Sisain jangan. Ya, sisain lah. Wih, sisain dong. Tuh, sisain kata itu. Tuh kan. 4 mangkok. Oh, Sud, banyak kali ya, guys. Lah kita kagak kebagian kalau dia semua. Lah, iya. Bagaimana sih? Ya udah nih buat Pak sutradara nih. Taruh di meja, di balai. Taruh di meja nih. Itu mau udah buat lo, guys. Ini aja nih, guys. Iya. Iya. Dia mah nih mau ada daun-daunnya, guys nih. Sama daun anunya aja nih sekalian dia mah nih doyan dia mah. Dan pandan. Pandannya. Nih. Nah, ini buat Bang Mateor nih. Ya kan Bang Mateor juga pengen. Masa yang lainnya pada makan, Bang Mateor diem aja. Ya, Bang Mateor makan dulu ya. Biarin isinya gua keduk semua dah. Ah, mana isinya ya? Wah tuh, isinya gua keduk sampai daun pandannya. Gua keduk, biarin dah. Yang penting gua kenyang dah udah. Mantap dah, mantap. Aduh, mantap nih, mantap. Hey. Guys, makan bubur dulu. Makan bubur dulu, guys. Makan bubur dulu ya. Penonton yang di rumah, kok pengen bubur kacang hijau? Sini. Guys, kita makan bubur dulu. Bagaimana, Kong? Wah, mantep ini mah. Mat. Ya puguh ini mah, maknyos pisan. Ah, mantep dah. Meracikan sutradara. Mantep dah. Pasukan. Siap. Mau nambah nggak? Masih banyak tuh. Ya udah habisin dulu itu. Masih banyak nih. Mantep juga bubur kacang ijo ala Mateor. Mantap.